Prangsi kardong pa jero kado e banta pini lamangso pherang ke mai ke phadang ko theke la hello niltum Journalist Association for Assam Jafa Karbi Anglong District ru lapen Health and Family Welfare niltum chingki chingwai si penangan Karbi Anglong hawarlong atok anu dimlong an niltum free medical health checkup kipidami phansil niltum jesing chedang lo tasi labangso long non ke chengsi abang ke la lo niltum long pli dim ke claim na bido labang ke klodung hawar pensipang chengpo klodung long niltum ten ni madde pena dekan sin niltum abang sorni ba bathik pon lo lapen mijung hawar langbong ding pi hawar lapen kakijana hawar sta niltum ke chengsi face bang bathik pon lo lapen bangso health checkup long niltum penangan hawar sa sta me long pon di labang ke niltum Ayushman Bharat pen osomara pat chupat he tum phansida meke ultrasound size sta medoji lapen ke cancer ke so phanda me niltum hadak sida medo po lapen diabetes pen chenglok dak long pon ipo lasi labang so long kadok be ara sida meke albangso non kiwang di ani phai ke barni klodung long padu da mi long kado be sida mege arat sida mena chram chitun do bosi ning thelu kado ahlo nilitum Jafa Karbi Anglong District aru angparta District Health Society Karbi Anglong pen nilitum cherapet si nilitum la medical health check up la so bang tumaki joy pen sintum lang ponpo la bang ke klodung ha bar long ke non kirang ji ni phai ke barni si pado ponpo lapen mijung along bangke ni phai krip liar ni lapen langbong ding pi along bangke kebang ji ni phai inkoi rai siar ni angparta la kakijang long bangke ni phai inkoi rai narke barni la bang so chiklosi nilitum la long pi dim bang pe do poniko lapen nilitum la ke fast face lo mate ke chengsi lo la bang so philo blonte nilitum dak lang phera hawar pen ang tan sta nilitum ka break la borpung tara po pen chenglok lapen la mahamaya constituency lo tami paklongkam lapen nitum la puvirbar athoy ka pen chenglok nitum mukasong hayo dimlong ang tamin nilitum second phase abang nilitum claim kon po la sila solong bangke nang litum kado be arat tumans tami nang kicrap nang chitudun lapen nang tumbang labang solong nang litum ali nang kichuan dun di fancy tuning reglo the nang litum la solong bang nang litum TV bemar ke so pen chenglok osomar chopat he pen chenglok nang litum la kaprek diabetes pen lapen kaprek meki so pen chenglok kado be ans tamin nang litum dak kecilang pon awar sai nang litum akijoy pen long pon ipo lapen nang lit solong tami hala Ayushman Bharat card tamin tuma kijoy pen bang tumbang semar pon ipo lasi la solong kado be hawararat tum hans tami ardina gi pidon la penang litum kewang penang litum kiso nang chilang dunji phase nilitum Karbi Anglong District Jafa arohin penang litum phanchuning riponik lo chalo batai silang na chalo lo nasa chalo budi kita kongsi